I don't think Nua is included in anyone. I think she means any woman. I know that's not what she said, but I'm fairly certain that's what she means. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again for episode number 7 of Wedding Plan. And the end of last episode, Yiwa and Marine have essentially run away from the wedding. Because obviously we've got 2 episodes left. This is the penultimate episode. So things are kind of either going to be escalating or wrapping up. Lom and Nura just got together. I'm so hoping that there's not more drama for them. We've had enough drama with them. Yeah, we've had enough. And I need them to just be together now. So I'm kind of hoping that the drama's going to be with Yiwa and Marine, which is what the trailer implies. But we can never trust what the trailer is telling us, really. Yiwa is essentially acknowledging the fact that she's with Marine. She's pretty much told her mum last episode that she's not giving up Marine. So it does present Lom with an opportunity to potentially be truthful with his parents. I don't know whether he's going to take that opportunity, but it would be fantastic if he does, because, I mean, they're boyfriends now. He loves Nua. They said that they loved each other, didn't they? Did they? Did they say I love you? I don't know. I don't know. If they didn't, I feel like they do. But let's just get into the episode. ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการรดน้ำสังของเด็กๆครั้งนี้ค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะ Yeah, I don't think that's going to be happening today. คนแห่งปีขนาดเนี้ยที่จะพลาดได้ยังไง Wedding of the year. I mean, yeah, I think people will definitely be talking about it. จะรดน้ำสังที่บ้านอินมีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยค่ะ Yiwa's missing. นี่มันอะไรกันคะคุณอิบเวลาตั้งขนาดนี้แล้วอ่ะคนอื่นมันหายไปไหนกันหมดแล้วแขกเหลือญาติพี่น้องก็มากันตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะ There's one person that isn't here. ต้องแจ้งคุณสายชน Yes. I mean, I wouldn't shout that. ทั้งคนฮะหาดีหรือยังเรื่องนี้มันต้องไม่ใช่เรื่องจริง That's Yiwa's mum, yeah. ต้องไม่ทำให้แม่คนนี้ต้องขายที่หน้า So the other woman must be Lom's mum. ผมไปมาแล้วครับแต่ว่าหาไม่เจอพวกเราก็เพิ่งรู้ตัวไม่นานมานี้เหมือนกันครับคุณแม่ว่าคุณยี่หวาหายไปแล้ว How have you only found out now then that she's missing? If there's been previous appointments that she's missed, like why is it only now that you're like, oh, she's missing? Like all the guests are here at this point. This is the last possible moment for you to find her. Not that I want this wedding to go ahead, but คุณแม่ครับว่าเราจะเอายังไงกันต่อดี ก็ต้องแต่งสิยังไงก็ต้องแต่งยี่หวาอยู่ไหน this is their wedding. This isn't Lom and Yiwa's wedding. It's the mum's wedding. แต่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าไม่เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆเจ้าสาวน่าจะหนีไปแล้วล่ะค่ะ Yeah. มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องหวาก็ได้ It's funny because like all of the people that are working for the wedding company, organising the wedding, know that Yiwa doesn't want to get married. They know about Marine. ทุกคนเงียบก่อนได้ไหมครับเจ้าสาวผมหนีไปแล้วใช่ไหม Yes. ไม่นะสายลมอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะลูกมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องหวาก็ได้ I don't think Lom's that bothered, to be honest. ผมให้คนของโรงแรมไปดูเช็คที่ห้องคุณยี่หว่ามาเจอจดหมายฉบับนี้ครับ เอามานี่ ตอนที่ทุกคนเจอจดหมายฉบับนี้หว่าคงบินออกนอกประเทศ She ไปแล้ว wants to go so as she can actually หว่า be ขอโทษ with ที่หว่าเป็นแบบนี้ Marine. ขอโทษที่ไม่ได้แต่งงานอย่างที่แม่หวังแต่หว่ารักรีนค่ะพี่ลมคะหว่าขอ He'll โทษ understand you. ตอนนี้หวังมีความสุขกับเขาและหวังว่าสักวันพี่จะเจอกับความสุขเหมือนกันแม้หว่าจะไม่อยู่ข้างพี่ She แล้ว knows that ห you ว่าก็ already ปรารถนาให้ have. พี่มีรอยยิ้ม Obviously, she couldn't write that in the ขอ letter. โทษที่หว่าเป็นเจ้าสาวของพี่ไม่ได้ เพราะหว่าก็มีเจ้าสาวของหว่าเหมือนกัน รัก ยี่หวา ห
ลมไม่เป็นไรนะ I don't think Lom's actually upset เรา about ไปก่อนได้ไหม this. ครับ ลม ผมขอร้องแหละ ผมขออยู่คนเดียวได้ไหม ผมขอละ ผมว่าทุกคนออกไปก่อนเถอะครับ Why is Lom upset? Is it because he was gonna finally get to live his life? Because he was marrying someone that also felt the same way? Or is it because now he's like, Yua had the courage to do this and he's like conflicted about what his next move is now that they had a plan? They had a plan. He was going to marry Yiwa and he was going to get to live his life with Nua in private. That plan has imploded. So I suppose Lama's got to like figure out what his next step is. Like, does he now come out and be like, so about Yiwa and Marine, I also have someone. I also have someone that I would like to marry who is not a woman. ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ คนอย่างตันลมเนี่ยเขาหาผู้หญิงดีๆ ได้มากกว่าลูกสาวเธอ Your son's actually found a man that he พูดมา loves. เนี่ยใช้สมองคิดใช่ไหมเนี่ย ได้แบบนี้ก็ต้องจบสิ Oh, it's so ridiculous. It's so like soap opera drama. Fucking hell, look at it. Okay. Like, it's so over the top. I think though with Ty BL you have to kind of buy into that. You can't be a Ty BL fan. Like, you can't be a fan of these Ty BL shows. There are exceptions to the rule, but at some point you've got to just buy into the drama. You've got to buy into the fact that it's going to be overly dramatic, and if you can't do that, you're just not going to enjoy it. มีใครพอจะอธิบายให้ผมฟังได้ไหมว่า มันเกิดอะไรขึ้น It's not their fault. ต้องขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ทางเจ้าภาพแจ้งว่าจะเข้าไปขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ Noah's so professional. He's even better at doing this than his boss. Like, what? จะเป็นยังไงบ้าง ผมก็เป็นผมสิเจ๊จะให้ผมเป็นไรล่ะ Well, this was a big thing for you. เอ้า Your boyfriend isn't getting married. ไหนเขาบอกว่าจะแต่งกันไปก่อนไงเอ้าแล้วคุณลมล่ะเขารู้เรื่องนี้มาก่อนไหม No, I don't think he did. เท่าที่ดูก็ไม่น่ารู้นะ ต่อให้แต่งกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่มันหนีไปวันจริงอย่างเงี้ยเป็นใครก็ต้องโกรธ Yeah, that is true. แกดูสิเนี่ย Regardless of the fact that they're not dating and that they had no intention of entering into a romantic relationship, they still like made a commitment to each other. They still love each other. Like, they still trusted each other with that. And Yiwa didn't even have the courtesy to speak to Lon beforehand and be like, so I'm planning on running away. Just a heads up. It does put him in an awkward situation of like, what does Lom say? อ้าวเราไม่ใช่เหรอวะ Oh, did he know? Is he happy? นี่ทุกคนคิดว่า ผมหัวใจสลายหมดเลยเหรอ โอ้ก็คุณเล่นพูดซะเสียงเข้มว่า ทุกคนออกไปก่อนได้ไหมครับ ผมอยากอยู่คนเดียว แบบเนี้ยแถมคุณนัท ยังกอดจดหมายคุณยี่หว่าไว้แน่นอีก ถ้าผมไม่กอดไว้อะผมก็หลุดขำนี่ ถึงหวาไม่อยู่ก็ขอให้พี่มีความสุข แต่ว่าให้ผมเนี่ยใช้สถานการณ์นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วมันจะมีอะไรดีไปกว่าบทเจ้าบ่าวที่ถูกทิ้งในวันแต่งงานอีกล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าบ่าวที่ถูกทิ้ง นี่พี่ต้องทำท่าเสียใจให้ดูไหมเนี่ย แล้วนี่อยู่ไหนกัน อยู่สิงคโปร์ค่ะพี่ลม พรุ่งนี้เราจะไปบินต่อที่อังกฤษกัน แย่งกันพูดเลยนะ กลัวโดนดุใช่ไหมเนี่ย แล้วจะดุไหม ดุทำไมทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อน พี่ Yeah. ลม ก็พี่ลมเล่นละครไม่เก่ง Yeah, no, that is true. That is true. Although he did a decent job of it today. But yeah.
Yeah, no, I get it. Like, the less people knew about it, the better. Because if if either of their parents figured out what they were going to do before Yiwa was able to get out the country, they would have made things a lot harder for them. หวาจะเป็นคนผิดในสายตาทุกคนเอง แน่ใจแล้วเหรอ Yeah, she's sure. เอาไว้หวากับลินใส่ชุดงานแต่งเมื่อไหร่ ค่อยอวยพรก็ยังไม่สายนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยคุณป้าคงไม่กล้า Exactly, yeah. You can play on the trauma of being abandoned on your wedding day, which kind of has like Yiwa's kind of handed Lom a get out of jail free card to not get married in the future, which is the best situation. Obviously, Lom and Nua can't legally get married in Thailand. So the best situation is that Lom never gets married. สถานการณ์ที่หว่าสร้างให้อะพี่จะใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเลย สุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะคะ ก็ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันอีกครับ ผมจะรอการดงานแต่งนะครับ น้ำเหนือจากเดอะวิวาสแควร์เนี่ย ยินดีให้บริการทุกที่ทั่วโลกเลยครับ โอเคค่ะ โอเคเลยค่ะ พูดแล้วนะคะ นี่ผมควรหึงคุณไหมเนี่ย ก็ ถึงสิครับ คุณมีสิทธิ์นั้นแล้วนี่ เจ้าบ่าวที่ถูกทิ้งเนี่ย ต้องทำหน้าสลดกว่านี้หน่อยนะครับ ทำไงได้ล่ะ ผมหุบยิ้มไม่ลงนี่ This is the happiest we've seen Lom, to be fair. พอสบายใจแล้วก็หิวนะ ไปกินอะไรกันก่อนกลับไหม Oh my god. Are they going to go to McDonald's again? ได้สิ แกรู้เรื่องคุณลมหรือยัง ก็ใช่แกเขาว่ากันว่านะหนีตามผู้ชายคนอื่นเลย It wasn't a man. ไม่ใช่ว่าไปท้องกับผู้ชายคนอื่นด้วยปะ แล้วข่าวล่าสุดนะคะเขาบอกว่าเจ้าสาวอ่ะเป็นรักแรกแล้วก็รักเดียวของนายเราตั้งแต่ I mean, yeah, half of that's true. แล้วงานเนี้ยจะเสียใจมากแค่ไหนวะเนี่ย Is he pretending then to be depressed? Yes. Is he still wearing his suit? How long has it been? He's doing a fair job at it, considering they were all like, you can't act for shit, that's why we didn't tell you. I suppose he's got to keep up the appearances of being upset about her leaving. ผมกลับก่อนนะ มีอะไรก็โทรมา I don't reckon he's going home. I reckon he's going to Nua. He's even getting to use this as an excuse to, like, take some time off to spend with Nua. It's a win-win, really. Oh, no, this is Lom's house. Good to see his mum. Oh, that's not quite as good as going to see Nua. It's actually the complete opposite. กินข้าวมาหรือยังลูก ผมไม่หิว แม่ขอร้อง อย่าทำแบบนี้เลยนะ แม่ไม่ต้องมาปลอบใจผมหรอกครับ ผมไม่อยากได้ยินคำว่าไม่เป็นไร เพราะผมทำไม่ได้ He's like, I don't want to speak about it. เรื่องนี้มันทำร้ายจิตใจลูก แต่ลมอย่าลืมนะ ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวบนโลก Absolutely not. Is she actually now trying to broach the subject of we need to get you matched with another woman? Like, Yiwa hasn't even bought Lom a month. Like, I don't know how long's passed, but I really don't think it's been that long. And she's already like, oh, forget about Yiwa. We need to match you up with another woman now. แต่โลกของผมมียี่หวาเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวไงครับ ผมเคยบอกแม่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าผมจะแต่งงานกับยี่หวาแค่คนเดียว He did say that. คนที่เป็นรักแรก รักเดียว รักตลอดไปของผม ผมจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นอีก บอกให้รักแค่คนเดียว You did say that. ผมไม่อยากได้ยินละ ลม He can actually stand up to her now with this. ไปกินเหล้าไงครับ ให้สมกับเป็นคนที่ถูกทิ้ง ลม I am concerned that
she's gonna find him another girl. ขอให้มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของลมทำให้ลมดีขึ้น Someone already จะใครก็ did. ได้ Someone แม่ did. รับได้ทั้งนั้น His name is Noah. If this makes her accept Noah, then this is a play and a half. สรุปว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่าสงสารที่ถูกทิ้ง ก็เลยมานั่งตรอมใจถึงขั้นประกาศว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานกับผู้หญิงหน้าไหนอีกแล้ว ก็เลยมากินเหล้ายอมใจให้สมกับเป็นคนที่ถูกทิ้งกันเหรอนี่คุณถึงขั้นเอาเหล้ารถตัวเอง แล้วก็เดินเข้าไปในบริษัทเลยนะ Yeah. ผมใช้น้ำตาเทียมด้วย Oh my god. He even pretended to cry. Did he spray himself in the eye with alcohol? Oh no, he sprayed himself with alcohol. He's actually doing a really good job at pretending to be heartbroken. Yua didn't give him enough credit. เรื่องโกหกอ่ะ มันต้องมีพื้นฐานมาจากเรื่องจริง มันถึงจะน่าเชื่อถือ แล้วเนี่ย ผมก็กำลังนั่งกินเหล้าอยู่ แต่ก็ No, ไม่อยากกระตอมใจนะ not at all. แล้วอยากให้ตอมใจเหรอ โอ้แค่นี้เนี่ยคุณลมของผมก็ดูตรอมใจมากแล้วครับกรามแน่นขึ้นด้วยมั้งเนี่ย เพราะคุณเป็นคนเดียวที่จับผมแก้ผ้านี่นะ And it's gonna stay that คุณ way. พูดเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ทำผมกลับนั้นนะ แล้วการแสดงผมดีขึ้นปะ Performance is pretty good. การแสดงเหรอ เท่าที่ดูก็ดีขึ้นนิดนึง ถ้าเกิดผมไม่ได้กินข้าวกับคุณเนี่ย ผมก็จะไม่หิว แล้วถ้าผมไม่ได้เห็นหน้าคุณเนี่ย ผมก็จะคิดถึงคุณทุกวันเลย I mean, I do believe that. นี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าทุกวันเนี้ยคุณนี่ร้ายกาจ He's always been cunning. That's how you are here. Like, Lam has always been cunning from the first moment that he met you, Noah. You wouldn't have ended up here if he wasn't. แล้วเหนือไม่ชอบเหรอครับ You do like it. นอนห้องคุณ แต่ว่าผมขับนะ ดีมากครับ ตอนนี้คุณก็กลายเป็นคนน่าสงสารแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณจะเอายังไงต่อ มาถามเลยตอนนี้เนี่ยเหนือ ก็ผมอยากรู้ว่า Yeah, I don't think this is the time to be asking these questions. ตอบเหนือก่อน I think Lam's got other things on his mind. นะ พอรู้ว่าผมแพ้ทางคำว่าพี่เนี่ย เล่นบ่อยเลยนะ พี่ลมชอบอะก็พูดมาตรง โอเค ก็ได้ ก็ในเมื่อตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นผู้ชาย ที่ถูกทิ้งน่าสงสาร แล้วก็มีคุณจัดงาน เข้ามาเป็นเพื่อนผม คอยปลอบโยน Consoling แล้วก็ him. ทำให้ผมเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง หมดเนี่ย ผ่านไหม ๆ คนเจ้าแผนการ Yeah. I'm not sure, like, I know that Lam's mum has been like, can anyone help my son? I'll accept anyone. I don't think Noah is included in anyone. I think she means any woman. I know that's not what she said, but I'm fairly certain that's what she means. ว่าเขาเปิดทางให้ผมขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิ You do. This is true. This is your best shot. อาจจะเป็นละครยาว ยาวแล้วไง ผมก็บอกคุณไปแล้วนี่ ว่าผมก็อยู่ข้างคุณตลอดนั่นแหละ นี่คุณรู้ไหมว่าเจ๊อิมเรียกคุณว่าอะไร คนตอแหละ
แต่ทำไงได้อ่ะ ผมก็ตกบ่วงไปกับคุณแล้วนี่ You are. งั้นตอนเนี้ยผมต่อได้แล้วใช่ไหม แล้วเหนือห้ามพี่ลงตอนไหนอ่ะ Just now you stopped him. Six months. This is becoming a long novel. พี่ลมตื่นเร็วพี่ลม พี่ลมตื่นมาดูนี่เร็ว พี่ลม นี่ละเมออยู่หรือไง ฮะ นี่ละเมออยู่ พี่ลม นี่ไง จะอ้อนให้เหนือจูบเหรอ Yes. พันก็ยังไม่ได้แปลง เดี๋ยวนี้ก็ลวนลามเหนือเก่งจัง More handsy? How is that even possible? เร็วพี่ลม รีบลุกขึ้นมา อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ไปกินข้าวกันเร็ว ฝันไปเถอะ เร็ว พี่อาบน้ำแล้ว แปรงฟันแล้วด้วย ก็แล้ว You said you'd kiss him after he brushed his teeth. พอใจยังครับ ยัง No. ปล่อยได้แล้ว ตัวก็โต เกะกะ Ah, is it from Yiwa, a marine? Oh, they're getting married. Oh, they got married. Oh, that's so cute. That's so sweet. It's kind of sad though that like Lom didn't get to be there for their wedding, but that's really sweet that they got married. We didn't get to see it though. ถึงหวากับลินจะโทรมาบอกแล้วอะแต่พอเห็นแบบเนี้ยก็อดยิ้มไม่ได้เลยนะพี่ลม ถ้าเราได้ไปร่วมงานก็คงดีเนอะ พี่เองก็เล่นเป็นคนถูกทิ้งอยู่ ส่วนเหนือก็ลาไม่ได้แล้วอะแต่คืนนั้นอะพี่ก็โทรไปอวยพรเขาก่อนคนแรกเลยนะ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากแต่งบ้างนะ กับใครอะ You, obviously. ไว้เดี๋ยวเหนือเนี่ยจะเป็นคนขอพี่เอง อย่าเชียวนะยังไงคนขอแต่งงานอ่ะ ต้องเป็นพี่ ห้ามเด็ดขาด พูดเหมือนแต่งได้อะ พี่ก็หวัง Unfortunately. ว่าจะมีวันนั้นนะ Yeah, me too. ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหนือเนี่ยจะเป็นคน There's so many obstacles in their way before getting married. Like, one, no one knows that Lom is gay. Two, no one knows that he's dating Nua. Three, they can't legally get married in Thailand. Four, Lom's parents, I don't think are going to be accepting of this. So we've got to cross some things off first. And like, whilst the show is all about weddings and marriage, it's called freaking Wedding Plan. I don't know if it feels too obvious for them to end it with Lom and Nua's wedding. I mean, I'm sure I'd enjoy it, but then I'm also like, it's a kind of obvious ending. I mean, to be fair, like I'm watching this for a surprising ending. Yeah. วันหยุดอย่างเงี้ยจะไปไหนลูก ไปหาคุณเหนือครับ อีกแล้วเหรอ ทำไมพักนี้เจอคุณเหนือบ่อยจัง It's like Marine all over again. ก็ผมอยู่กับเขาแล้วสบายใจครับ แค่แม่เห็นลูกสบายใจอะแม่ก็โล่งใจแล้วล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปนะครับ I'm not sure that she would be so happy if she knew what was happening between them. ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม อย่าหายไปเหมือนหวานนะ Okay, maybe I've misjudged her. แม่อาจจะทำใจยอมรับอะไรยาก แต่ลูกรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่แม่กลัวที่สุดอะคือการเสียลูกไป She ผมไม่หาย knows. ไปไหนหรอกครับ She knows. แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ She at least suspects. โอเค รีบไปเจอคุณเหนือได้ละ เขารอแย่แล้วล่ะ I think she's actually going to accept them.
maybe Yiwa leaving actually has helped Lom's case. Because now Lom's mom is like, I could lose him if I don't accept this. She's seen that Yiwa's mum has lost her. Yiwa's just up and left because her family couldn't accept it. And Lom's mum's like, I don't want that to happen to me. So maybe this has been a wake-up call for her, and she will actually accept Nua. นี่เจไม่รู้เรื่องนี้เหรอเนี่ยรอบก่อนที่เขาเซอร์ไพรส์มันน่ะมีช่อดอกไม้มาส่งให้ไอ้เหนือพอเสือกไปเสือกมาเปล่าจ้าคุณลมเขาตั้งใจ That's ส่งให้ไอ้เหนื so อ sweet. That's so ได้ Lom โอกาสอะไร as ไหม well. อยากให้แค่นั้นคือแบบอิจฉามากจะบ้าตายข้างรักอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้แบบ โธ่ไม่เห็นตกใจเลย นี่พี่ต้องแกล้งตกใจให้ไหม Yeah. ไม่ต้องเลย แต่เหนือจัดงานแต่งที่นี่บ่อย Is ก็เลย that ไม่ค่อยอะไร Pi's wedding that they're on พี่ลม about? นี่สิ น่าจะเป็นความทรงจำ When ที่ they ไม่ first, รู้เรื่องเลยมั้ง when he first saw คง Nua. งั้นมั้งแต่พี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ พี่กำลังคิดว่าถ้าเราจัดงานแต่งจะจัดยังไงดี ก็ต้องผ่านแม่พี่ไปให้ได้ก่อนเนาะ You're actually quite close to ล getting องแล้วแห that. ละ What? พี่ลม นี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ When? Was that conversation that we just heard happen what Lom has interpreted as him having his mum's approval? Which, I mean, it kind of was, but they didn't actually have a conversation about it. Like, Lom didn't go with... Like, Lom has not said that he's dating Nua. No, he wants to marry Nua. She just implied that she would accept him regardless. I suppose they did kind of have a conversation without actually having a conversation. Is he going to propose? พี่กำลังคิดว่าตอนที่ขอเหนือแต่งงานน่ะจะพูดว่า แต่งงานกันนะ หรือว่าแต่งงานกับพี่ไหม ซ้อมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอครับ ซ้อมเอาไว้ก็ไม่สายนะ งั้นเหนือต้องตอบพี่ว่าตกลงครับ หรือว่าชิงร้องไห้ก่อนดีอะ งั้นเหนือคิดของเหนือ พี่คิดของพี่ ดีไหม ที่สำคัญก็ต้องมีเจ้าบ่าวและเจ้าสาวสิ บางทีก็เป็นเจ้าสาวกับเจ้าสาว Oh, this was their wedding. หรือจะเป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวก็ไม่ผิด Is this the last episode? I'm confused. ไม่ได้จำกัดเพศว่าบางครั้งงานแต่งงานจะไม่ใช่เรื่องของคนสองคน เพราะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย แต่เรื่องของความรัก เป็นเรื่องของหัวใจสองดวง เหนือรักพี่ลมนะ พี่ก็รักเหนือ He loves it when Nua calls himself Nua as well, and when Nua calls him Pilom. That's so freaking cute. ก็ wedding planner ตัวเล็กๆ ที่ใส่หัวใจคุณเจ้าบ่าวมาได้ยังไงล่ะ Yeah. You did a fantastic job, Nua. This is the last episode, isn't it? I thought there was 8 episodes. These are the flowers. มีของส่งถึงคุณน้ำเหนือครับ ใครส่งมาวะ There's a note right there. Like, literally in front of your face. Oh, that's so cute. Because that's a callback to when Nua was like, you just need to say the 3 words. That's essentially how he got Nua to forgive him, was he was like, there's just 3 words that I need to say to you. ฮัลโหล พี่ลม ส่งของขวัญเป็นเรื่องในโอกาสอะไรครับเนี่ย No occasion. He just loves จริง you. เหรอครับ I had no idea that was the last episode. I mean, I made that pretty obvious because at the start of the episode I was like, we've got 2 episodes left. Well, no, we had this was the last episode.
whilst Wedding Plan was an enjoyable show to watch, I don't think that it lives up to the previous main series that I've watched, and that's what I'm going to compare it against because that just seems the most fair. I don't think that Wedding Plan lives up to the likes of Love in the Air, Don't Say No, Can't Type. I think that one of my biggest issues is the pacing of this series. Things were quite slow for the first 6 episodes, and I liked that. I liked the way that it was paced, episodes 1 to 6, but it was quite slow. Obviously they were aware that the series was going to only be 7 episodes long, and I feel like they could have sped things up between episodes 1 to 6 with that in mind, but they didn't, and it was quite slow, which is why I didn't even realise that episode 7 was the final episode. And it feels like they just rushed the ending. They've put so much into this last episode. We had 2 different time jumps. We had Yua and Marine getting married off screen, which was kind of a cop-out. I know that they're a side couple, but still. And then we got essentially the climax of the series, which the series is based around the fact that Lam and Yua's family don't support their sexuality and their lifestyles. And episode 7 is where we were meant to have the climax to that, and we did kind of get that with the scene with Lam and his mum, but that scene was maybe 60 seconds long, and it just felt so unsatisfying. And I know that Wedding Plan could have done a much better job at it. If we compare the scenes between Lam and his mum and Nua and his mum, when Nua was upset thinking that he had cheated, that scene was wonderful. I loved that scene. It was so emotional. You really felt for Nua. It was such a powerful scene. Compare that to the scene that Lam and his mum had, which actually was a more important moment. It was essentially Lam coming out to his mum and his mum finally accepting him for who he is. You had to really read between the lines, and it didn't feel satisfying in any way. I don't know if I'm in the minority on that, but I really didn't enjoy that scene at all. Another thing is, I'm really confused because it doesn't feel like they've promoted Wedding Plan anywhere near as much as they've promoted their previous shows. I mean, they've barely had any appearances. Fort Pete Boss Noel had so many appearances. New Gulf were powerhouse BL couple at the time. They were having all of the appearances. And even Jah First, they were all over the place. I've seen so many interviews of Jah First around the time of Don't Say No, and this just doesn't feel like it was anywhere near as promoted as the previous shows, which is very confusing to me. Obviously I've talked about the things that I didn't like about the show, but there are some things that I did enjoy about the show. I did really like that we had a GL side couple. I think that was fantastic, and I liked Yua and Marine's storyline. It was nice that they were the healthy, solid couple, as opposed to what was happening with Lam and Nua, which at times was quite toxic. It was nice that Yua and Marine were the healthy couple that we got to see, and they're a GL couple, which in the industry where BL dominates so hugely, it was nice that we got a GL couple that was so sweet and healthy, and their relationship was so loving, and they were very solidly together, and nothing could break them apart. That was really lovely. I'm gonna mention it, I think the NC scenes were really good. I don't think that they were necessarily as explicit as other scenes that I've watched. Not to say that that's a bad thing. My point is that whilst I don't think that they're as explicit as some of the scenes that I watched, they were very intimate. I almost felt uncomfortable watching them. I think that their chemistry is fantastic, and they both threw themselves into those scenes. They did a fantastic job with them. I also loved that we got Love in the Air cameos. I loved it. I love Love in the Air so much, and it was so nice that we got to see little glimpses into their lives years after the show had finished. I loved that we got to see Pipai Sagai's wedding, and that we got to see Peiyu propose to Rain. That was wonderful, and
because it fit in with the theme of the show being weddings, that was really lovely. And I think that it easily could have been like, why are they here? What is this about? But they fit it in nicely and gave us those cameos. But it wasn't detrimental to your viewing experience if you hadn't watched Love in the Air and you didn't know the couples. They did that well, and I liked that about it. I am aware that there is going to be a special episode. I do feel that it's a shame because I feel like they're kind of banking on the special episode saving things. I feel like this last episode wasn't satisfying, and that they're using the fact that there's going to be a special episode to save that, and I'm not happy about that. I think that it should have been, as a series, standalone, completely satisfying on its own, without having to watch the special episode to feel fully satisfied with the storyline. Those are all my opinions on the series as a whole, so I will pass you back to me reacting to the final episode of Wedding Plan to finish off this video. They didn't get married, but they did have a conversation about getting married, and there's a special episode. So there's a special episode coming out in 2 weeks, is it? 16th. So I will be watching that and I will be reacting to that. Obviously, I normally upload my reactions to Wedding Plan on a Monday, so with the special episode coming out on the Saturday, I'm not sure that I'll be able to get my reaction to the special episode up next week, but I definitely will be uploading my reaction to that. So if you want to catch my reaction to the special episode of Wedding Plan, then the best way to do so is to subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it. And I'll see you next time.